Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа раԥхьатәи реилатәара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит иааиуа ашықәс азы ишазгәаҭахо ҳмилаҭ рзы акыр зҵазкуа арыцхәқәа. Урҭ ишахәҭоу реиҿкааразы заа ирылацәажәатәуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Акомиссиа иалахәу аԥышәа змоу ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа зхы алазырхәхьоу шәоуп. Ҳара иахьатәи ҳаиԥылараҟны ус еизаҳӡбеит, аԥхьатәи ҳаиԥылараҟны инаҳгӡаша аусмҩаԥгатәқәа зны ҳалацәажәап, шәара доусы шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп, иазԥхьагәаҭатәу аусмҩаԥгатәқәа уи хымԥада иаҳҳәозар иара аиааира ду амш аҽны иҟоуп, аха иара ҳаибашьра аҭоурых уанԥшылозар, еиуеиԥшым ахҭысқәа ыҟан, зегьы азгәаҭара даара иуадаҩуп, аха уи хымԥада ируаку ианвартәи ажәылара ыҟоуп, марттәи ажәылара, иультәи ажәылара зҳәаз еиԥш, убарҭ ахҭысқәа, Тамшьтәи адесант инарыгӡоз аусмҩаԥгатәқәа, абарҭ зегьы, ишаҳдыруа еиԥш, 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара иҭагӡаны ҳазааҭгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Акомиссиа алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны атәылахьчареи акультуреи рминистррақәа рнапхгаҩцәа, дара рнапы ианҵахо ауснагӡатәқәа маҷым. Акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит жәахырхарҭак рыла аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭан ишрымоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы афотоцәыргақәҵа, аибашьра иалиааз ашәақәа рынагӡаразы аԥсуа шәаҳәаҩцәа рнаҩсгьы хатәгәаԥхарала иааз аибашьцәа рреспубликақәа рҟынтәигьы артистцәа аныҳәара алархәра. Владислав Арӡынба изку агәалашәаратә хәылԥазы амҩаԥгара, иреиӷьу ахәыҷтәы сахьазы аконкурс аиҿкаара, иара убас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа аҟаҵара. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит аныҳәақәа раан ихымԥадатәиуп ҳәа иалыркааз Аԥсны Ахада ишиарҳәахьоу. Иҳақәқәо имаҷӡам, имаҷӡам, убри ахцала ианҵаны аҳәынҭқарра ахада анӡа инаҳгахьеит. Иара уи еиҭа излаҳахәо убри ашьҭахь иара аус ауеит, абра ҳара иахьа иҳагу, нас уи амашьыноума, атехникоума, ашәҵатәоума, аҽакоума, аҽакоума, уи нас иара аиубилеи ашьҭахьгьы аҳәынҭқарра аҿҳәараҿы иаанхоит, ианубаалартә еиԥш ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит иааиуа ашықәс азы Аҟәа ацҳа ҟаԥшьи амшын аԥшаҳәеи рҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥгара ргәы ишҭоу, иара убас афуникулиор ахаҿра арԥшӡарагьы налаҵаны. Беслан Ешба ажәалагала ҟаиҵеит аветеран истатус азы азакәан аиааиреи ахьыԥшымреи рымш аҟынӡа ирыдыркыларц. Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәли Кьычба иазгәалҭеит аорден Аԥсны аан аԥҵаразы ажәалагала шыҟарҵо. Уи иаанагаӡом иҭахаз анацәа рзыҳәан ҳәа. Уи иаанагоит наҟ-наҟ хьӡык иҵегьы иҳаракны изыхәҭоу ауаажәларратә аусураҟноума, иара аҳәынҭқарра аус азызуаз аҳәсақәа нас амҽхак ҭбаазароуп. Аԥсны аԥҳәыс лзы баҟакгьы гылаӡам. Аҳәсақәа роуп аибашьра ашьҭахь аекономикагьы зырӷәӷәаз, уи аибашьра аангьы аҳәса имаҷымкәа рылшара ыҟоуп. Са исымоуп арзаҳалқәа ақыҭа аҟынтәи. 1092-ҩык иаанхеит Аԥсны иҭахаз рҭаацәарақәа. Убырҭ рулафахәы апенсиа аума, абарҭ апособиақәа ҳәа изышьҭоу роума, иацрымҵаӡеит. Абри ҳара аныҳәа ҟаҳҵоит, аха абарҭ ргәы ҟаҳамҵар, ну, са сгәанала, ииашаӡам. Абри шәазхәыц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Гырԥҳа иазгәалҭеит аиубилеитә рыцхәқәа ирызку аусмҩаԥгатәқәа аҳәынҭқарратә канал ала ателехәаԥшцәа дырбара шазгәаҭо, аха ателехәаԥшра аматериал-техникатә ҭагылазаашьа арҽеиразы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шаҭаху. Ирина Гырԥҳа инаҵшьны илҳәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз хәы змаӡам архив аиқәырхаразы аусура шымҩаԥгатәу, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра аибашьраан ирхыргаз ргәалашәарақәа ирызку аибашьра анцоз захьӡу аматериал егьырҭ абызшәақәа рахь ишеиҭагатәу, ҳҭоурых ииашан аҳәаанырцәгьы рызнагаразы. Абаза ТВ адиректор хада Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит аибашьра архив наԥшадкылатәу, уи инаҷыданы аибашьра ажурналистцәа рыстатус шыҳарактәу, аилатәараҿы иааиуа ашықәс азы анаукатә конференциа амҩаԥгаразы ажәалагала ҟаҵан. Ирина Шоҭа-иԥҳа лцәажәараҿы иаалҳәаз зегьы сақәшаҳаҭуп. Зегьы-зегьы. Избан акәзар, абри ҳҳәоижьҭеи крыҵуеит, Руслан Мкан-иԥа иҳәеит, абри архивқәа инханы иҟоу, аибашьраан ианҵамҭақәа. Ҳара уажәы аҭҵаарадырратә конференциа аҟаҵара хымԥада иахәҭоуп, Беслан Фиодор-иԥа иҳәеит, саргьы санцәажәо ажәалагала ҟасҵап ҳәа сгәы иҭан. Аха иҟалаз уиоуп, убарҭ аматериалқәа ҳҭахуп ҳара. Иабантәааҳго, иаҳҳәап, иаҳҳәо, иарбан архиву иахьышьҭаҳхуа? Ирина Агырԥҳаи Руслан Ҳашыги ирҳәоз убри ҳахамҵгылар, ҳара материалда ҳанхо. Аԥсуа ҭҵаара институт иалшои аҭҵаарадырратә конференциоуп. Имаҷымкәа уажәы амшынӡақәа ҭҳажьхьеит. Макьанагьы иҵегь иҭыжьтәқәа ыҟоуп, насгьы Нхыҵ Кавказ инхо аматериалқәа ԥыҭк еидыскылахьеит, урҭ рҭыжьра азыҳәа. Беслан Фиодор-иԥеи сареи ҳаицәажәон Анцупов 20 шықәса ҵуеит дҭахеижьҭеи, ҳахьымӡаӡеит, аха Аԥсны џьаргьы иубаӡом икандидаттә диссертациа. Иҳаԥшааит, убригьы ҳара ара иеибашьыз, амбатә зхызгаз, иҳадгылаз ҳаҭыр пату рықәҵара. Уи хықәкыс иҳамоуп. Насгьы Аԥсны афырхаҵа Аслан Мирзоев ҳәа ҵарауаҩуп Ҟабарда, уи Аԥсныҟа дааит, Аԥсуа институт аҿы аусура дызгеит. Иааиуа ашықәс азыҳәа Мушьни Таиа-иԥа 85 шықәса ихыҵуеит. Иара имоуп иажәеинраалоу ароман «Аџьынџь» аԥсышәалагьы урысшәалагьы еиҭаган. Виачеслав Аблотиа ҳаицәажәон, уи ани асахьаркыратә фильм ҳәа ҳазҿу, хымԥада, ҳара ҳбиуџьетгьы иалшом знеишьақәак. Издыруада, убрантәи иганы убасынтәи иҿыцу акы аҟаҵара ауазар, иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа сыҟоуп. Акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭеит аиубилеитә рыцхәқәа разгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҵагылоу аҿар шадыԥхьалалатәу, урҭ апатриотизм рылааӡареи аҭоурых разхьарԥшреи рзы. 20 шықәса ахыҵра иазку афильм ҭаҳхырцоуп, арҵаҩцәа ирызкхоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аԥхьа инаргыланы ҳрыҿцәажәалоит, документалтә фильм акәхоит, избанзар ҳҵаратә системаҿы даараӡа ирацәоуп иахьагьы ус зуа, аџьабаа збахьоу Аԥсны афырхацәагьы ҳамоуп, иахьагьы ус аџьабаа аҿар ирдырбалоит, уи азы убарҭ аԥхьа инаргыланы пату рықәырҳҵар ҳҭахуп. Уи адагьы ҳазхәыцит убарҭ аусмҩаԥгатәқәа рыҩныҵҟа Нхыҵ Кавказтәи хатәгәаԥхарала иалахәыз ҳаибашьра рааԥхьара, ашкол аҩныҵҟа рыҿцәажәара. Еиҿаҳкаауеит ахыҭҳәаақәа рконкурс, реицлабра, аҭоурых иазку. Аиааира мш 30 шықәса ахыҵра ҳгәы иҭоуп амҩаԥгара еиуеиԥшым. Нас аспорт аганахьала уҳәозар, аҿар рганахьала уҳәозар, 15 мероприатиа рҟынӡа, уи аспорт азы иуҳәозар, нас еиуеиԥшым аицлабрақәа, аиԥыларақәа, нас амҵәышәымпыл асраз, ашьампылампыл асраз, аха зегь раԥхьа иргылан ҳара иҳамоуп аветеранцәа, аибашьраан аахаз аус дыҟоуп, ашьапы змам, нас анапы змам, убарҭ рзы ҳара есышықәсаны сентиабр мзазы имҩаԥаҳгоит Кубок Победы ахьӡуп аицлабрақәа. Нас дара иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара маҷхоит, иахьа иахьынӡаруала дара имҩаԥыргоит убри есышықәса, ҳара ацхыраара раҳҭоит. Сынтәа хәыҷык, нас ҳазҭало ашықәсазы хәыҷык инарҭбааны иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Аполитикатә партиа «Амцахара» ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит аветеранцәа атәанчара ацаразы рықәра хәышықәса иагдырхарц, альготақәа рымазарц, акоммуналтә маҵзуреи адгьыл азы ашәахтәи 50% ирзагдырхарц. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьыз ибаҟа аргылара азхәыцразы ажәалагала ҟаиҵеит Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиа. Аилатәара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ажәалагалақәа зегьы ҳасаб шырзухо. Кыр иаԥсоу аколлегацәа, иахьа ҳазлацәажәоз азҵаарақәа даара ирацәоуп. Ара Руслан Кан-иԥа шәызааҭгыланы иазгәашәҭеит, саргьы иазгәасҭар сҭахуп. 30 шықәса ахыҵра, аиааира ду амш, хымԥада, арҭ 30 шықәса иҭагӡаны иагьа жәалагала ыҟан. Иаҳзынамыгӡазгьы ыҟоуп, инагӡогьы ыҟоуп, аха иаҳзынамыгӡаз даара ирацәоуп. Ари акомиссиа аусура ашьаҭа ркны, ҳгәы иҭоу зегьы анагӡара ҳахьӡоит ҳәа еибаҳҳәар, уи ҳаибажьоит, уи мцуп, аха иҟоуп хықәкыла иналкааны иара аҭоурых азы иазаанхашагьы аусмҩаԥгатәқәа. Убри аусмҩаԥгатәқәа ацклаԥшра зуны ахаҵгылара аҳҭоит, аҭоурых игылоу абиԥарақәа ирзаанҳажьратәы. Даара хықәкыла акырзҵазкуа усмҩаԥгатәқәоуп, апарад, аконцерт, аха иҟоуп наунагӡа иаанхаша аҭоурыхтә. Даара кырзҵазкуаны иазгәасҭоит саргьы абра ахаҵгылара азызуеит Ирина Шоҭа-иԥҳа илҳәаз, Руслан Кан-иԥа ииҳәаз архив аиқәырхара. Ари архив иахьа еиқәҳмырхар, уаҵәы ҳазлацәажәо, иаҳҳәогьы нхарамҵо аамҭа ҳҭагылараны ҳаҟоуп. Хазы иналкаауа еиқәшәарак мҩаԥаҳгоит, абра аспециалистцәа алархәны ҳазхәыцп, иҳамоу аматериалқәа ахыԥхьаӡара, иара аусмҩаԥгатә иаго ахарџьгьы ҳаицазхәыцп. Иара убасгьы акраҵанакуеит аҿар алархәра аныҳәа ду, избан акәзар, аҿар абыржәы иахьа иҳамоу аҭоурых уаҵәы еиқәзырхо дара роуп. Убри азыҳәан, Инал Соломон-иԥа, аҳәара ҟасҵоит, адҵа шәымоуп абри иазгәаҳҭаз аурок алагылара, ҳҭоурых, ҳаибашьратә ҭоурых ҳазнысыз, ҳажәлар знысыз аҭоурых азгәаҭаразы. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит анаҩстәи аиԥылараҿы уажәы иҟаҵаз ажәалагалақәа зегьы хықәкыла ишрылацәажәало. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.